Республикадағы драма театры 1917 чылда пӱдірілген. Анаң пеер пу кӱнге читіре мында килкім тыхтағ тоғыстары пірдее иділбеен. 2017 чылда пастағы хадылда потолок тӱскен, аны харыхха тасталбазын тіп ӱр нимеске ипти чаап салғаннар. Пӱӱл чайғыда чӧптезіг хоостыра 18 июньда театрда улуғ тыхтағның пастағы чардығы пасталыбысты. Килкім тоғыстар 3 чылға кӧріл парғаннар. Оларны толдырарға 400 миллион парыбызар. Пу чылға 88 миллион позыдылча. Аның кӧбізі, чардығы 91 проценті, федеральный бюджеттең пирілче. Пӱдіріг министерствозының чахиин толдырып, синнең декор пірігіс айғасча. Тоғыстарнаң устапча Валерий Белов, ол Хызылчардаң, пу объект алнында чоох чылдағы школаны пӱдірген. Аның холында 88 кізі, ол санда чииттер. Мин ӱгренчем техникум коммунального хозяйства и сервиса, сварщикке. Мин мында демонтаж итчем, пол разбирать полчам и стеналар. Ирткен чылда МЖФ-та мин тоғынғам, анда стеналар пӱдіргем. Ам мин тоғынчам драмтеатрда арғыстарымнаң хада, студенттербіс. Тыхтағ тоғыстарын октябрь айға театрның наа чайаачы тузы пасталар тусха тоос саларға пӧгін турғызылча. Кӱскӱ читкенҷе проект хоостыра кӧп ниме иділ парар. Тураның хыры, чарытхы паза чылығ палғалыстары наачылалар. Театрның тасты кӧрімі иптелер, ідӧк ікі кафе полары кӧрілче. Пу ниме, пу чайғының пасталыбысты, аны, ниме, сірен парчалар наа чылға тоос саларға. Иди, ну, піди сахтапчабыс, пістің ам театр, пістің пу здание, улуғ сцена чабыл парды. Ам піске сидік пасха сценалар тілирге килізер. Вот піди тоғын парчабыс кӧместең. Театр тоғынҷылары отпускха ӧменең парыбысчалар, тоғысха ідӧк прайзы пір туста сығып, чайаачы сезонға тимнен сыхчалар. Улуғ-кічіг кӧрігҷілерні артисттер наа ойыннарнаң постың туразында паза Хакасияның ырах-чағынғы аалларындағы клубтарда сыбыра ӧріндірчелер. Пазағы чылда драма театрының административный чардығы тыхталар. Пӱкӱле наачылығ тоғыстары 2020 чылда тоозылар.